Ni bula vinaka, ni mata vinaka tale mai ena yakavi ni Siga Tabu nikua, na ka27 ni siga ni vula o Seviteba, 2021. Ka da vakavinavinaka vua na noda Kalou bula, ni rawa ni da mai sota ena vatavata ni veitalanoa oqo na Qoli Vakamatau ena bogi nikua, ka da vakavinavinaka kina vei iratou na yasana vakaturaga Macuata, ni rawa ni ratou mai tomana na veitalanoa vakayasana ena vakanananu ni qoli vakamatau. Na macawa sa oti, tou a veitalanoa tiko kina vata kei iratou na noqu turaga mataqali, na yasana vakaturaga o Ra, ka da raica kina na kena matalia ni nodratou veitalanoataka na kena tukutuku ni kena maroroi, vakauasivi na kena nodra yadrayadravi ena kena maroroi tiko na nodra qoliqoli se nodra iyaubula e wai. Tekivuna na veitalanoa, nodatou veitalanoa ni vatavata ni veitalanoa vakayasana, o ratou mai dolava ena yasana vakaturaga o Bua, ka keda era na da sema tiko mai ena loma ni vica na macawa sa oti ena vatavata ni veitalanoa oqo na Qoli Vakamatau ena volamata se na Facebook. Da rawa kina ni da kila kina na veika kece eratou a ceuraka tiko o ratou na wekadatou mai Bua. Ia na macawa oqo, me vaka au sa vakaraitaka oti, eratou vulagi dokai tiko ena nodatou veitalanoa vakayasana na vanua vakaturaga o Caumatalevu, ena yasana o Macuata, ka da vakavinavinaka ni rawa ni tou mai tiko tawa na nodatou veitalanoa ena bogi nikua o Vasinai Dibale, ka cavutu tiko mai ena vanua vakaturaga o Dogotuki, ka tiko tale ga vata kei keda na bogi nikua o Kalivereti Vakatagane, ka na sema tiko mai ena koro vakaturaga se na vanua vakaturaga o Namuka ena bogi nikua. Au na qai solia na gauna me rau na qai vakamacalataki rau vei keda ena bogi nikua, ni se bera ni tou na cavuka ni tou veitalanoa. Tiko tale ga vua na nodatou veitalanoa na bogi nikua e dua e sa veiqaravi sara tiko mai vakadede ena vualiku ni noda vanua, ka da vakavinavinaka vei turaga mataqali Malili Qera, veiqaravi tiko na C3, ka na soli tale ga vei koya na gauna me na vakamacalataki koya vei kedatou ena bogi nikua, ena vuku ni nodatou sa na cavuka ena veitalanoa ena vuku ni noda veitalanoa vakayasana na bogi nikua. Tiko tale ga na nodatou veitalanoa na bogi nikua na noqu itokani vakacakaca, Alumeci Nakeke, ka na dua tale tiko ga na nona itavi vei keda ena bogi nikua. Au sa na kerei iratou na nodatou vulagi na bogi nikua me ratou na vakamacalataki iratou mada vakalekaleka vei ira na sarasara tiko mai, ena sema tiko mai na bogi nikua. Kerea me vei kemudou tekivu vei marama tau Vasinai Dibale me na vakamacalataki koya mada vakalekaleka na vanua e cavutu mai kina, na itavi e veiqaravi kina ena vuku ni nona veiqaravi vaka ena maroroi nodratou iyaubula na vanua vakaturaga o Dogotuki vei keda na bogi nikua. Au sa sureti marama tau Vasinai me na vakamacalataki koya mada. Vinaka, ni bula vinaka na lewe ni vanua, na yacaqu o Vasinai Dibale, au marama ni Vanuabalavu mai Lau, ia au vasu ena koro oqo Qaranivai mai Dogotuki, kau komiti tiko ni iyaubula ena loma ni neitou koro. Vinaka. O, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu marama tau, vinaka vakalevu na vakamacala ya. Au kila keirau ni sureti Kalivereti Vakatagane me na vakamacalataki koya vei keda ena bogi edai. Okay, sa donu. Vinaka vakalevu tau, o yau na yacaqu o Kalivereti Vuaka, ena koro vakaturaga o Nabubu, ena loma ni tikina vakaturaga o Namuka, ena loma ni yasana vakaturaga o Macuata. Ena loma ni tikina o Namuka au veiqaravi tiko vakamatanitu kina. Ena loma ni koro o Nabubu, au turaga ni koro sa tu i Nabubu. Au komiti tale tiko ga ni qoliqoli ena loma ni tikina o Namuka. Au komiti tale tiko ga ni kena maroroi na iyaubula ena loma ni tikina o Namuka. Vinaka vakalevu. Sa vinaka, vinaka sara vakalevu. Ratu tau, na nomuni veisemati mai na bogi nikua, au kila na tutu ni cavuta tiko mai qori. Ena yaga sara vakalevu ena noda veitalanoa na bogi nikua, ka sa da, au kila ni na veitalanoa vinaka tou na vakayacora na bogi nikua ena vuku ni veiqaravi ni cakava tiko ena nomuni tikina, vakauasivi na nomuni yasana. Au sa na sureti Ratu, i mataqali tale ga o Malili, kevaka e rawa ni vakamacalataki koya vei keda na bogi nikua. I mata kera ni keitou raici kemuni, baleta au kila ni kaukaua tiko na biau livaliva ni veisemati i Labasa na bogi nikua. Kevaka ni rawa ni vakamacalataki kemuni na vei kina. Vinaka, ni bula na lewe ni vanua. Yacaqu o Mani Viqera, au cavutu mai na koro o Namacu, mai na yanuyanu koro ena yasana vakaturaga Lomaiviti. Au cakacaka tiko ena isoqosoqo na C3 Fiji, vaka program officer. Sa ikatini ni yabaki noqu veiqaravi tiko qo ena yasana o Macuata kei na yasana Cakaudrove. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu mataqali. Au kila vei keda na vakarorogo tiko mai na bogi nikua, dua na veitalanoa vinaka eda cakava na bogi edai, ena ni sa da raica vei iratou na nodatou vulagi, nodatou vakamacalataki iratou. O ratou na vutuniyau sara tiko ena veika kece tou na veitalanoataki ena vuku ni qoli vakamatau ena bogi nikua. Au na sureti noqu itokani vakacakacaka Kalimeli me na vakamacalataki koya. Oti ga me bau vakamacalataka mada ga vakalekaleka vei keda na sema tiko mai bogi nikua na cava na qoli vakamatau se na 4FJ Fish Smart Campaign. Ko me tikitiki ni veiqaravi qo ni qoli vakamatau ena veiqaravi ni veitalanoa vakayasana ena bogi nikua. Kalimeli. Vinaka. E a tavoci na 4FJ Fish Smart, se na 4FJ, se na qoli vakamatau ena mua ni yabaki sa oti. Ka mai dolava kina na turaga minisita ni qoliqoli, Honourable Semi Koroilavesau, na campaign oqo, e. Na kena sa laurai tiko vei ira na noda dauqoli ni sa dredre, ra sa sotava tiko ga na dredre, ka sa balavu tale tiko ga na gauna era lako tiko kina i wai me ra lai qoli mai, ka vakatalega kina na levu ni lavo era sa vakayagataka tiko ena kena saumi tiko na benisini baleta ni sa yawa na vanua era lakova. Ka laurai talega na kena sa lailai tiko na veika era rawata mai. Iqo, e dua na vuna sa i koya na kena sa toso cake na keda wiliwili. Na kena karua, sa veisau talega na noda vakarau ni bula. Sa levu na ka eda vinakata, kila ni sa veisau na bula, na levu talega na veimataqali iyaragi era sa yaco mai, na sa vakavuna kina me rawarawa na kena kau mai na ika se na sasalu eso, ena kena vakarawarawataki baleta na iyaragi vovou e sa da volia mai ena gauna oqo ka da vakayagataka tiko. Ia na kena sagai me veisautaki na ivakarau ni noda qoli se na noda vakayagataki ni noda iqoliqoli. E sa sagai kina me, e sa gadrevi kina me da lako vata mai, me da cakacaka vata, ka rawa tale kina vei keda me vavinakataki na vakarau ni noda qoli, me rawa kina ni tiko ga na keda na veigauna oqo, vaka tale kina na veisiga ni mataka, ka me rawa tale ga ni vakacokotaki vakavinaka na noda veicakau. E ya na vuna eda lako vata mai kina me da mai talanoa se da veivosaki vakaitikotiko, vakatikina na keitou veisureti kina na veiyasana. Ke rawa ni da lako vata mai me da mai veitalanoa mada se cava eda rawa ni cakava. Koya ni na raici tiko kina ni ra lako tiko mai na veimata me ra mai talanoataka, me ra wasea, me rawa kina vei keda, eda sega ni dua na ka eda vakayacora tiko mai, da vuli kina, ka rawa ni vukei keda se cava na ka me da na cakava me vakavinakataka na noda iqoliqoli se na kena vakacokotaki tale na noda veicakau. Vinaka. Vinaka vakalevu Meri, au kila sa vei keda na veivakarorogo tiko mai na bogi nikua. E sa na veisureti tu vei keda e dua na itaba, se na vakacava na veitalanoa ena lako vata kei iratou na wekadatou mai Caumatalevu ena bogi nikua. Au na vinakata sara meu sa na tomana na veitalanoa oqo vei iratou na nodatou vulagi. Kila au na vinakata meu taro vaka, vagolea noqu taro e liu vei marama tau Vasenai Dibale, sema tiko mai Domotuki ena bogi nikua. I marama tau, kevaka ni bau veitalanoataka mada vei keimami, se e vakasucumi mada vakacava, se yaco mai vakacava na vakanananu ni kena sa duavata na vanua me sa dua na taba. Vei keda, vei iratou na wekadatou mai Domotuki. Na cava mada e vakavuna, ni me na vakatiki kevaka dou rai lesu. Na cava e vakavuna na nomudou sa kauwai kina me sa dua na taba e vakayacori ena nomudou vanua? Vinaka, au vakabauta ni via talanoa balavu, io au na vakalekalekataka noqu talanoa ena bogi nikua, e. E sa laurai ni sa dravudravua sara ga, au vosota meu na vakayagataka na vosa ya, sa dravudravua sara ga na neitou iyaubula beka na qoliqoli vaka kina na vanua mamaca. Io, e sega vakadua ni dua na kena vakanananu me lako mai vei keimami na lewe ni vanua me bau vacilavi tu kina neimami vakasama ni sa tiko na leqa. Keimami sa vakila ni sa tiko na leqa. Io, keimami sega ni kila na cava me keimami vakayacora. Kalougata na tikina o Dogotuki ni a vakayacori e dua na vuli mai Cawaro, e dua na koro voleka toka ga i ke, ka ratou vakayacora na tabana ni valenivolavola ni yasana, Provincial Council, ka ratou sureti kina na veituraga ni koro kece vakadua ena vanua o Dogotuki vata kei Udu. O ratou na valenivolavola ni yasana ratou qai sureti iratou mai na C3 me ratou mai veivakararamataki ena vuku ni yaubula, na kena maroroi na qoliqoli kei na veika tale eso. E a sara ga na vanua e sa qai vacilavi kina na vakanananu, na vakasama ni neitou turaga ni koro, ka sa mai vakavuna me sa tauyavutaki se veitalanoataki koya na vakasama ni vakatatabu oqo. Kena levu, vinaka. Vinaka marama tau, au vinakata me taura ni vakatalega tale mada vakalailai na ka ni sa wasea tiko vei keda na bogi nikua, nomuni sa kaya ni sa dravudravua na nomuni qoliqoli. Ka ni vosa bibi vei keda, io dina, sa vakayagataki kina na veitalanoa ni qoli vakamatau. Sa ni qai ka vou tiko na kena vakayagataki tiko na vosa oqo, e. Da raica tiko ratou wekadatou mai Bua, ratou mai veitalanoa, ratou wekadatou mai Ra. E veisemati tiko ga, veiwekani tikitiki tiko na kena sa laurai ni sa drava se sa mai dravudravua na noda iqoliqoli. Ia vei, na kila dua na taro da via taroga se me da veitalanoataka na bogi nikua, se na cava e vakavuna se nomuni rai ni sa lai tekivu dravudravua kina na nomuni qoliqoli. E se koya beka ni sa ra qolivi vakasausa se cava nomuni rai ko sa lai yaco kina me sa dravudravua kina na nomuni qoliqoli. Io, na leqa levu keitou sa mai vakila na dravudravua ya. E sa laurai taumada na kena sa qolivi vakasausa na neitou iqoliqoli, na neitou matasawa, na kena sa na musu ni kau mai na domo ni wai. Keitou sa mai vakila oqo e matasawa. Musu kau ko e vakayacori tiko mai ena loma ni vanua kei Dogotuki. Vata kei na kena dau benuci na neitou matasawa, na neimami qoliqoli. Mai vei ira tiko ga na lewe ni vanua. E a na vuna keimami sa mai vakila kina na dravudravua ni ka, baleta qo na vanua ga keimami bula kina. Na waitui ga, ni sa sega na waitui, sa vanua sara. Io, na vanua tale ga e sa sega sara ga kina na, ni keimami qai veiraurau vata kei na bula na gauna oqo. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu. Au kila vei keda na vakarorogo tiko mai na bogi nikua, na so vei keda da vakarorogo tiko mai na loma ni noda veiyasana e 14 e Viti ena bogi nikua, au vakatubu saka tiko vei ira na kena turaga bale, na veituraga ni vanua, ra vakarorogo saka tiko mai ena veitalanoa ni vatavata ni veitalanoa ni qoli vakamatau ena bogi nikua. Ena duavata tiko ena vuku ni veika kece da ceuraka tiko marama tau, kila na so vei keda eda na vakadinata tale tiko ga ni yaco tiko ena loma ni noda vanua. Au via kauta tale ga na taro ya vei iratou na wekadatou mai Namuka na bogi nikua, vei Ratu Tau Kalivereti. Kevaka era ni bau ni talanoataka tale mada ga na nomuni tekitekivu, se na yabaki vica sa oti ko nanuma na vanua o Namuka, se na tikina me sa tekivu cavukalawa yani ki na bula ni vakatatamutaki na wai, baleta ni sa laurai na leqa sa tiko. Ratu Tau? E kemuni na sema tiko mai na bogi nikua, ni na raica tiko ni tiko ga na itaba kei Ratu Tau. Baleta ga na dredre ni veisemati ena biau livaliva ena bogi nikua. Sa mani nanumi tiko ga me na biu tiko ga na kena itaba me na vosa tiko ga mai o koya. Ratu Tau. Vinaka vakalevu Tau, au na vakamacala ga ena vuku saka ni qoliqoli ena loma ni tikina o Namuka, e. Ena vuku saka ni vakatataro kei na vakasama ni vakataroga tiko mai. Ena loma ni, ena yabaki 2004, e a tauyavutaki kina na vakatatabu ena loma ni tikina o Namuka kei Dogotuki. E rau qoliqoli coko vata o rau na qoliqoli qo. Ena 2004 tauyavutaki kina ko na vakatatabu sa qo. Io, e basika mai na vakasama oqo ena vu nodra sa dau veitalanoa ena gauna ni bose vakoro. Lai basika ena bose ni tikina, na bose vanua. Lai yaco sara me dua na bose vanua me veivakararamataki kina e dua na turaga ni Waiqanaki. Turaga ni Waiqanaki oqo, Soape Naimila. Qoliqoli o Navokavu, e? Navokavu. E mai veivakararamataki ena loma ni tikina o Namuka, donumaka tu ya na dua na bose vanua, eratou mani ciqoma na turaga ni vanua ena loma ni tikina. Eratou sa mani vaiotaka vata me sa na vakayacori na vatatabu ena loma ni qoliqoli o Namuka. Ena kena sa laurai ga ni kevaka da raica na mape kei Vanua, na qoliqoli o Namuka Dogotuki e tu sara na ucuna voleka Jiudu, e. Sa rabailailai na qoliqoli ka sa vakavuna me sa drava mai na iqoliqoli ni sa lewe levu mai na lewe ni vanua. A lewe levu na lewe ni vanua, lailai na vanua ni na iqoliqoli. E sa mani basika tale ga na, ni sa tubu cake na iwiliwili ni vanua, era sa vakasabusabutaka na iqoliqoli. Era sa vakayagataka e levu na veiyaragi eso me ra ni vakadravuisigataka na vanua. Sa tevu tale ga me basuki eso na veilawa eso era vakatabutaka na turaga. Ko e mai me basika tiko na leqa ena loma saka ni qoliqoli, na loma ni tikina vakaturaga o Namuka kei Dogotuki. Sa dina. Io. Ni matata sara tiko mai na veitalanoa, na veiwasei cakava tiko mai o ratou ena bogi nikua. Au kila ni vei kedatou na vakarorogo tiko mai, vei keda na vakarorogo tiko mai bogi nikua, da raica tiko ni vica na talanoa tou sa sotava tiko mai ena loma ni vica na macawa sa oti, vica na vula sa oti. Ra mai vosa tale tiko ga na mata ni qoliqoli ni yasana. O kila o Alimeci, ko vei veitalanoa tale tiko ga na dua na gone yava na qoli vakamatau va na kawakawa e Donubenu. O na turaga, ko mata tiko ni yasana, e? O Macuata. Mai Mali. Mai talanoataka tiko o koya na kena sa dau buli wasoma, dua na vanua sa dau buli wasoma na vualiku ni noda vanua. O ratou na wekadatou mai na nodratou qoliqoli, na wekadatou mai Macuata, e. Baleta beka ni kena sautu tiko na nodra iqoliqoli, ka levu era dau gole cake yani ki na vualiku me ra lai qoli toka ena nomuni qoliqoli se na yalava ni nomuni qoliqoli sa dau qoli. O vei Dreta, e turaga mataqali mai vua na nodatou veitalanoa oqo, o Malili, ena vuku ni veivakararamataki cavuta tiko o Dibale na veitalanoa, nomuni lai caka vuli tiko na veivakararamataki ena veisureti ni yasana vakaturaga se vanua vakaturaga o Caumatalevu. Ko dou lai veivakararamataki tiko kina ena loma ni nona tikina se na tikina cokovata oqo o Dogotuki vata kei Namuka. Kevaka ni donu ni vakamacala ni semata se veiwekanitaka, e talanoataka tiko na vuku ni leqa e sotavi taumada ena loma ni rua na tikina ni veiqaravi na yasana Macuata. Vinaka. Vinaka vakalevu turaga mataqali. Na vuku ni vakamacala ga ma vakamacala tiko mai kina o Dibale ena kena Dogotuki. Ia sara, a vakayacori e dua na vuli, ratou vakarautaka na, ratou na valenivolavola ni yasana vata kei ratou dua na program mai Niusiladi, ratou na LEAD New Zealand, e? Ratou dau veivakavulici ena vuku ni good governance. A mani sureti tu kina na soqosoqo na C3 kei na ni lai veivuke tiko ena nodratou veivakaitavi tiko ena loma ni yasana. Vakayacori na koro Cavaro. Sa mani kerei sara kevaka ra ni dua neitou vakamacala na veitabana yani. Kina na reps mai na WCST kina o marama naita o Kanisi Cagitoba. Ka keirau itavi tiko kina, kena vakamacalataki tiko na veiqaravi. Veiqaravi na soqosoqo na C3 Fiji. Sa na kena maroroi na yaubula, kena vakadewataki na itukutuku se na awareness vei ira na lewe ni vanua. Na iwalewale vinaka eso ra ni vakayacora me maroroi kina nodra yaubula. Era vakaivotavota kina. Ka bau votu eso, votavota ga kina nodra kawa era se bera mai. Tarai sara tiko kina na leqa e tara tiko na noda vuravura ka vakacacana na bula me vaka beka na draki veisau kei na climate change. Ka lai tarai tale na iwalewale ni qaravi eda vakayacora eso na kena rawati mai na ka mai na noda veiyaubula. Ka ra vakavuna ena vakila eso na itaukei ni yaubula na veisau sa yaco ena nodra iqoliqoli. Me vaka beka na kena sa yali eso na mataqali ika dau kune kina i liu, se sa kalalai mai na lelevu ni ka e kune na nodra veibaravi. Mai vakamacala ya, a mai kina na turaga ni koro mai Qaranivai. A kacivi au sara, mai saka mai saga o koya me vakatarogi au mataqali, na mataqali cakacaka keitou cakacaka tiko kina, veiqaravi tiko kina isoqosoqo na C3 Fiji, e. Tou kidacala sa biu tale ga mai kina o koya dua na veisureti. Oi, na kena macawa ga tarava sa basika o koya na itu volavola i Labasa. Me sa mai kerekere sara mada ga, me sa lai caka mada ga dua na veivakararamataki na nodratou koro, vei ira sara mada ga na lewe ni koro. Tukuna o koya, keitou kila ni na leqa ni neitou yaubula, keitou matai mada ga keitou sa bilitaki keitou ga vakai keitou, na levu ni neitou ka keitou cakava kina, na benu ka tukuna tiko o Dibani na siga nikua, vaka me sa matau tu ga vei keda, e. Taura na benu, sova tu ga ni wai, waitui, lako vata kece ga na tini, na kaka ni kakana. Keitou sa qai gole lai vakararamataki ena dua na bogi. Keimami dabe, vakararamataki, tou cakava na neitou, vakaraitaka na walewale ni cakacaka ni vakararamataki tou cakava ena vuku ni kena maroroi na yaubula. Ni tekivu sara vei keda na itaukei ni yaubula, e. Tekivu sara na kalalai, na kena maroroi na benu, na kena wase na benu. Ni keda vinakata me vinaka vakasukai tale mai, dodonu meda cakava e dua na ka. Da na sega ni wele tiko ga, na qai lesu ga mai vakai koya na noda yaubula kei na kena itutu. Ratou mani taroga lesu o ratou se cava rawa ni caka, keitou vakasamataka, macawa sa tiko ratou keitou, na iwalewale eso rawa ni caka, e, ni caka na vatatabu, rawa ni caka so na campaign, rawa ni kau cake na nodratou vakatutu kei na bose vanua se na bose ni tikina, me vakaraitaki kina na nodratou concern, e, se na nodratou kauwai tiko na veisau sa yaco tiko. Io, sa tekivu sara ga mai kina neitou veiwekani vei keitou na koro oqo me yacova ni mai yaco na kalawa tarava, me sa vinakata o ratou me sa dua na vanua tabu. Keitou na ma, koro vakaturaga mai Nabubu. Keitou dau veiqaravi tiko ga ena koro volekata na koro Nabubu, Lakeba, rau veitikivi tiko ga na koro e rua oqo. Sa dau gole tiko, keitou sa rogoca sara ni sa tiko ratou mai Nabubu. Sa ratou vakatabuya ga vakai ratou e dua na nodratou iwase ni. Io. Sa mani ratou gole mai dua na siga, tou kerekere, ke ratou sara ni wili tale tiko ga na neitou veiqaravi. E yaco mai na gauna qo keitou sa wili tiko tale ga na neitou veiqaravi C3 na koro vakaturaga Nabubu. Vinaka. Na sara vakalevu na veitalanoa ya, me veisemataka tiko kina o turaga mataqali na veika kece sa mai yaco tiko ena loma ni rua na tikina cokovata, o Dogotuki vata kei Namuka, ena bogi ni siga nikua. Dua na taro vinaka tiko mo na veisemata vei Dibale, ni bera ni tou na qai cegu yani ena matai ni nodatou wasewase na nodatou veitalanoa ena bogi nikua. Au via vagolea na taro qo vei Dibale. Sa mai nanumi ni sa laurai na leqa sa yaco tiko. Ni cavuta tiko na kena sa dravudravua na cakau, baleta na kau, takau mai veikau, na benu, na qoli vakasausa se na kena sa vakasabusabutaki tiko yani na noda, na kena vaqaravi na noda iqoliqoli. Sa qai na cavuikalawa cava sa qai mai tekivu duavata kina na vanua ena kena sa mai duavata, me sa mai nanumi me sa da mai veitalanoa. Na matai ni taro via tarogi kemuni. Vaka kina, vakauasivi na nomuni cau na marama ena kena mai vakayagoyagotaki na veitalanoa me sa dua na taba. Kila me baleta ni levu vei keda na tiko e noda veivanua, era dau qoli tale ga ira na noda liga ni veirogo ena nomuni noda vanua. Ka dua na itavi levu era dau vaqara, cakava tale ga na marama, era na liga ni veirogo, sa i koya na nodra veisusu e loma ni vale. Vata kaya vaka kina na nodra, na kena bula na matavuvale e tiko tale ga e ligadra na marama. Ena sena mai vei ira na soqo na marama ena loma ni nomu vanua, na kena sa tekivu ni bulibulikataka na veitalanoa me mai yaco. Kere ni dua nomuni cau ena tikina oya. Naka, me vaka ni da iTaukei, dau dredre ni veisautaki na noda mindset. Io, keitou mai Qaranivai, na vanua na neitou koro. Bau dredre dina me keitou ciqoma na tabu oqo. Me vaka ni sa voleka wale tu ga na yasa ni neitou koro na neitou gaunisala eso ni rawa ilavo vata kei na kakana ena vuku ni qoliqoli. Io. Ena vuku ni nodratou veivakararamataki na tabana ni CIDRI, keitou sureti iratou sara ga mai na neitou bose vakoro kei na bose ni mataqali. Ka ratou mai tiko sara ga kina ena dua na bogi, eratou veivakararamataki vei keimami. Ka ratou vakaraitaka tale ga na vakavatukana ni ka ena yaco kevaka keitou sa na vakatabuya e dua na vanua. Me vaka me neitou MPA, e? Marine Protected Area. Keitou kalougata. Io, dua na tou na dredre. Ia, ni levu na ka e vakatarogi mai vei ira na lewe ni koro, lewe ni vanua. Tabu vakacava oqo, e tabu vakamatanitu se tabu vakavanua. Karua, e cava ni tabu. Ia, e levu na taro ko e basika cake mai vei iratou na tabana ni CIDRI, mai vei keimami na lewe ni vanua. Io, na gauna ratou sa vakamacala kina vei keitou, vei keimami na lewe ni koro, sa rarama na neimami. Sa dua na ka na neimami marautaka, keitou sa cavuta sara ga na matai ni koro, me sa macawa sara ga oya. Sa qai kerekere wale ga o ratou na tabana ni CIDRI, ke rawa ni na vakarabailevutaki, me sureti mai na tabana ni matanitu, o ratou na tabana ni fisheries, veisoti na tabana. Koya me rawa ni mai veivuke vei keimami na kena vakatabui na neitou qoliqoli. Io, keitou kalougata vakalevu i Qaranivai, keitou sa mai raica tu qo na kena vakavatukana. Keitou kalougata vakalevu. Kena levu. Vinaka. Ena vakanananu ya, ena mai tini kina na matai ni wasewase ni noda veitalanoa, ni kakua ni gole tani, ni na tiko tale na karua ni wasewase ni veitalanoa, tou na qai tarai iratou na nodatou turaga tau ena tikina o Namuka, me ratou na veisemati tale ga ena vakanananu ni taro ya. Ni kakua ni gole tani, ni tiko tale, ni oti ga na cegu lekaleka qo, tou na lesu tale mai. Niu sa bula re. Yacaqu o Jioji Vuakaca. Au cavutu mai na loma ni koro vakaturaga o Nakalou, ena loma sa ni tikina o Macuata, na yasana o Macuata. Noqu itutu vanua au sauturaga. Au sauturaga, noqu ika na balagi, noqu kau na dakua, noqu manumanu na ruve. Au vakabauta kedatou dua na iTaukei, e dua tani na isulisuli e soli vei keda. Sa i koya na noda kau, meda maroroya, da vakayagataka, eda kilai kina noda manumanu, noda ika. Ina koro, na koro vakaturaga i Nakalou, dau neimami ika ni yabaki a nuqa. A nuqa, e? Tiko na vula i nuqa lailai, na vuqa vula i nuqa levu. Ika ni yabaki sa lai qolivi, koya sega ni kila na cocoka, sa coka tu ga yani. Ni ra sa veidavori tu ga na nuqa. Dua na qoli rawa ni 5000 ki na 7000 na ika. Ia ni sa dau kau mai na ika ina koro, sa qai mai dau mai sevu na vanua. Sa qai gone, se sega na ni levu tu na misini wai liliwa. Sa qai dau mai vesa ga. Era sa qai veiwaseyaki. Ia, gona qo sa sega ni qai laurai tu. E tu. Ia sa dui caka nona tu na lewe ni vanua, era sa sega ni rokova. Sa vuni kina mai yali. Bauta ke levu, levu na veitalanoa me caka, me rawa ni da rai vata ena rai me vakalevutaki tale na noda qoliqoli, me da duavata, vakabauta na lesu tale mai na veika vinaka dua sotava tu era na qase e liu. Ni bula vinaka tale mai na veiwekani ni sema tu mai na bogi nikua. Au sa via vagolea sara tu na noqu taro me vaka au kaya tiko na matai ni wasewase ni noda veitalanoa vei Ratu Tau Kalivereti Vakatagane, me na talatala mada mai vei keda. Sa rau tukuna oti, sa rau dusia oti vei keda na bogi nikua na dredre na isotavi. Sa qai mataka ni sa mai nanumi me sa dua na taro. Kevaka ni talanoa mada mai vei keimami bogi nikua, Ratu Tau, na kena sa tekivu ia na veitalanoa me sa ia na tabu, me sa dua na tabu. Vinaka vakalevu. Ena bai mai vuki na sa vakadonu na turaga ni vanua vata. E dua ga dre a mai laurai, e vaka e, ni tou veilewe na vasa ni me na ke moici na ra nanu mai na sa ra bula tiko mai, me ra qai moici ena dua na vata tabu. Oya e dua na dredre a mai sotava vakalailai na kena qaravi na vata tabu ena loma ni tikina vakaturaga o Namuka. Io, vakavinavinaka vakalevu ni tiko na isema tale eso me na veitabana eso era mai veivakararamataki me ra curuma sara na veidela ni yavu eso, me ra vakararamataki sara o ira na lewe ni vanua. Baleta na nodratou veivakadonui na turaga ya, e nodratou tiko ga na turaga ni vanua. E a sega tu ni matata vei ira na lewe ni vanua, e. Sa qai basika na veivakararamataki vei ira na lewe ni vanua, ra curumi na veidela ni yavu eso. Ra vakararamataki kina, sa qai matata. Sa qai vakavuna me ra sa maroroya na vata tabu ni ra sa raica na kena vinaka kei na kena totolo ni veisau e basika. Io. E totolo sara na veisau e basika na kena mai qaravi ko na vata tabu. Ia mai tau, au vosa tu ga na kena mai tauyavu na vata tabu ena loma ni tikina o Namuka, e. Ena 2004 me yacova na 2007. Veisau levu sara e basika na tolu na yabaki na kena mai maroroi tu na neitou iqoliqoli. Io, na dredre levu ga e a basika ena mata ni gauna me vou ena nodra vakasama na tamata na vakasama ni tabu. E a mai tara e dua na gauna me rawa ni ra veisau vakamalua o ira na lewe ni vanua, ra sa qai ciqoma, ra sa qai kila na kena vinaka, qai cakacakataki ira kina, sa qai maroroya me yacova tiko mai na gauna qo. Io, Tau, sega, o kaya, dua na ka bibi ni kaya tiko ya na veivakararamataki. O kila ni, kila vei keimami na veitalanoa tiko na loma ni vatavata qo, na loma ni vica na macawa sa oti. Dua na vosa, o kila ni dua vata kei tale tiko ga na vakanananu kece na veiyasana keitou veitalanoa kina. Na nodra na bibi ni kena vakadrodroi na itukutuku vei ira era tiki tiko ni, era lewe ni tikina, se ra lewe ni veikoro loma ni dua na tikina, ka ra lewe ni vanua, e? Au kaya, dua na tikina bibi sara ni tabu ya na veivakararamataki. Vaka kina tale ga vei kemudou, Dibale, e Dogotuki. E bolebole levu tiko na kena veivakararamataki e yaco tiko e loma ni vanua, me rawa ni ra duavata mai na lewe ni vanua? Io. Keimami marautaka vakalevu na lewe ni vanua. Baleta ni keimami sa raica na kena vinaka, keimami sa mai kalougata kina. Dina ni sa qai yabaki dua vakacaca beka ga na vata tabu oqo. Tou kalougata vakalevu. Io, keitou tale ga i ke, e Qaranivai, e sega ni keitou vatabuya ga na neitou iqoliqoli. E tabu tale ga e dua na, me yaco mai na kena baravi, na sasalu, na vivili, vata kei na, yaco sara na kena veidogo kei na lai kaubuka i kea se e vatabui tale ga. Io, keitou biuta tale ga e dua tale neitou vanua mamaca i loma ni vanua, e tabu tale tu ga ya, me rawa ni tei tale vanua dravuisiga, sa mai veivuke eratou na tabana ni C3, me ratou vakararamataki keitou, keitou sa tea tale ga kina na kau. Koya na kau didina makawa eso me vaka na dakua, na vesi. Koya keitou sa maroroya tu, me na rawa ni na vakayagataki tale ga me keitou na vata tabu. Na valevu, na valevu Adi Tau, na vakamacala. Au via biuta na taro qo vei Tau Kalivireti ena bogi nikua. Sa mai ia na tabu. Na cava kevaka ni vakamacalataka, na cava soti e umana na tabu? Se na vanua, vakacava na levu ni vanua e vakatabuya na vanua vakaturaga o Namuka. E tiko beka na levu ni vanua, vica beka na kilomita, se e digitaki beka ga e dua na baravi mai tani dua na koro. Kere ni vakamacalataka mada mai vakamatale, se ni vakaveitalanoataka mada ga mai na levu ni vanua e tabu, vata na gauna ni tukuni tiko na 2004 kei na 2007. Caka kina dua na tabana, raica kina na kena sa tekivu sautu na vanua. Kere ni veitalanoataka mada ga na matailalai ni tabu ya. Vei Ratu Kalivireti? Ratu Tau? Ni se bera ni sema tale mo o Ratu Tavia. O sa na tale mada ga ni vei Dibale. Kere ni vakamacalataka na cava na matailalai ni tabu. Se kei na vanua vakacava, levu ni vanua e vakatabui. Vakabauta i wai, via raba levu vinaka toka, au kila ya, au vosoti au, au kila ni rawa ni na sauma o Male na taro ya, Male vanua e tabu mai wai, e yawa sara ga i wai. Oi. Me yaco mai na kena vanua mamaca. Oi, okay. Kevaka ni kaya tale tiko ni tabu tale mai baravi, dua tale ga na yasana ni Veitiri e tabu tale ga. Ni vakamacalataka na matailalai ni tabu, kevaka e rawa ni vakamacalataki kina, cava soti e lewe ni tabu. E sa tabu raraba ga me kakua ni qolivi, se tiko tale ga na kena kakua ni vakayagataki na mataqali rai cava se na numu bo vei kemudou, se tu ga ya. Au vakabauta ni neitou tabu e sa rai tabu vakadua sara ga. Tabu na qoli, tabu na siwa, tabu mada ga na tara na kena veisasalu eso ena bati ni baravi. Me yaco, au kila ni via 5 tale na mita e mamaca, vanua mamaca. Na vanua e tabu. Keitou sega mada ga ni tara na kena kau vata kei na kena niu. Ia beka na vanua e tabu vei keitou. O kila vei mataqali o Male, kemuni matata sara tiko vei kemuni na tabu caka tiko mai vei iratou na wekadatou mai Dogotuki. Kere ni vakamacalataka na levu ni vanua e tabu, vata kevaka tiko tale vei kemuni na matailalai ni nodratou MP, ko tiki ni tabu. Cava soti e lewe na tabu ya? Okay, vinaka. Na area mo vakatabui mai Qaranivai e 16.5 na hectares, e? Oi. 16.5, io. E ubi toka mai e dua na toba ni veilevu toka, ka tala ko mai ki na karua ni toba ko na yasana i Nakoro. Na veitalanoa vata kei iratou, keitou ubita kina ni ratou digitaki vakacava na vanua ni tabu ya? Io. Na 1.55 hectares ya. E 2.94 hectares na dogo wale ga. 2.94 hectares, e? Dogo wale ga. A soli vei ira na vanua na vakatulewa, me ra lewa, se me tekivu mai vei na nodratou vakatabui. Kei ratou, tou vinakata me sa tekivu sara mai va na cakau lailai ko ni bera na lutulutu, na fringing reef, e? Sa qai mai na fringing, se na cakau lutulutu, ki na dela ni mati, ki na loga ni dogo, sivi tale toka na veidogo, me wili kina na veivunikau era tiko mai na taudaku ni veidogo. Koya vakacamacalataka no ni ga na lai cabu ra vakatabui, e? Io, kei na kena vakatulewataki na tabu me kena tara na ka kece ya, soli tale ga vei ira na lewe ni vanua. Me qai vakatau vei iratou me oti e vica na yabaki era qai rawa ni vakatara tale kina se me kera sa nanuma me sa tabu tu ga vakadua, era vakatau vei ira. Oti ya sa qai itavi keitou na vakarautaka o ira me ra digitaki ira na vica na lewe ni vanua, me ra digitaki me ra ovisa, e, kena ovisa ni qoliqoli. Era qo ra qai vakavulici na vuku ni nodra monitor, kei na nodra ripote lesu mai vei keitou kevaka e yaco tiko eso na ka era sega ni rawa ni walia vakataki. Io. E mata, o dua na taro via taroga. Na cava na vuna ni digitaki kina na 16.55 hectares? Kei ratou mai Dogotuki, nomudou veitalanoa kei ratou na turaga mai Dogotuki, se mai Qaranivai. Na cava e nanumi kina me digitaki kina na vanua dou vakatabuya? Dibali. Ia vei mata. E vakacava mataqali kila, vei tatau vakalailai na nomuni vakamacala. Oi. Sega, na taro ga au via biuta yani, ni cavuta tiko mai na 16.55 hectares, e? E digitaki vakacava na vanua ya, cava na vu ni kena digitaki? Baleta ni Okay, me vaka na vakamacala, okay, me vaka na vakamacala sa vakamacala tiko kina ni bale, ena vuku ni neitou veivakararamataki. Io. Mai na vuku ni neitou veivakararamataki, keitou qai tukuna tiko kina, tiko eso na iwalewale ka da rawa ni vakasuka lesu tale mai kina na veika sa yali mai na noda iqoliqoli. Dua vei ira sa i koya na kena biu e dua na vanua tabu. Mai na gauna keitou veitalanoa tiko kina ya, e vica vei ira na lewe ni vanua era sa veitalanoataka sara tiko ga na vanua sara ga ko sa digitaki tiko qo me vakatabui, e. Io. Ni qai oti na neitou lesu mai, vei oti beka ga e dua na macawa, se dua na siga sa veiqiri mai o ratou. Ni ratou sa duavata me sa digitaki na vanua ya. Na kena ivakarau me lai 16.55 ya, e sega ni ka me keitou tukuna yani se o ratou. Na vakatau sara na ratou dusia ga tekivu i ke me yaco i ke. Na gauna sa biu oti kina na POE, sa qai demarcate, sa qai caka na kena mape, GPS taki, sa qai lai calculate taki ni sa yacova na iwiliwili na 16.55 na hectares. Vinaka, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na vakamacala na bogi nikua. Au kila sa biuti keitou, e biuti keitou beka na wekadatou mai Namuka, o Ratu Tau. Nanuma mo a biuta vata tale na taro yaco mai ya. Io, ni baleta ni tou se dabe tiko ga na veitalanoa qo, vei biuta tale vei Dibale na taro qo. Na sa ni veivakadonui kina, dua na vanua rabailevu ya, na 16.55 hectares. Levu toka. E bolebole tale ga va na vanua na kena yadravi na qoliqoli ko sa tabu qo. Na bolebole levu toka vei kemudou. Naka, au vakabauta ni vakatatabu qo e yaco sara ina neitou bose ni vanua, bose vanua. Ka ra sa marautaka sara na lewe ni vanua. Yaco sara ga vei iratou mai Udu, na nodratou bose ni mataqali, e dua na mataqali ko na koro voleka ga vei keitou i ke. Ratou tale ga mai tiko ena kena veitalanoataki, sa mani vakasavuvi iratou nodratou turaga ni mataqali. Ko na vakatatabu era sa duavata sara ga kina baleta ni veivolekati tu ga na neimami qoliqoli. Naka. Na vakalevu. O kila na vakanananu ga ya, na mai tini nodatou veitalanoa ena karua ni wasewase. Ni oti na karua ni wasewase, tou na oti na cegu lekaleka qo, tou sa na qai lade ena ikatolu ni wasewase, tou na veitalanoataka vei iratou na wekadatou, ratou sema tiko mai na vanua vakaturaga Caumatalevu ena bogi nikua, se na kena sa raici laurai ni sa sautu na nodra vanua se na nodra iqoliqoli ena bogi nikua. Ni kakua ni wale tani, ni tiko lekaleka, tou na veisemati tale ena ikatolu ni wasewase. Au na yacaqu o Kolinio Rainima. Au cavutu mai na oro Nabutini, Tino Saqani. Au e dua vei ira na dau qoli toka, au dau vakatokai toka me gonedau ena loma ni neitou otioti. Mai na gauna i mada, sa rui levu sara na qoli. Meu raica ena duidui mai na gauna meu sotava sara tiko na gauna o, sa oca sara na varai qoli. Au qai kila se veisau ni drai cava, na vakarau beka ni walewale ni qoli, me vakacuruma mai, walewale ni qoli vovou, e. Nanuma ni bogi na bara, e. Me sa sotava sara na dredre. Na gauna i mada, o na veirau o, a maqau ira vakatai na daai, se na, o na alia. O na bici, na ali levu, a sogo sara ga na rau. Ia na gauna o ni sa vovo sara ga ni qai uni, a maka sara ga ni qai. O na qoli lelevu i mada. E a rai tu levu didi, so na gauna me lai la na neimami vanua, me qai lai uni ni tio ina. Gauna o sa maka sara ni me qai ira ni uni na vanua me ana tina. E au dau vakasalataka tu ina nunu ni bogi. Nunu ni bogi sa au sara mai vei keimami na dravudravua. Vata ina vagata ni lawa. Ena tani lawa sa tara ga na levu, sa na lalai sa co. Via raica na vei ira na turaga ni vanua me dua na nodra vakatulewasi ena nodra veiliutaki na vu ni nodra iqoliqoli. Ena vakayagataki vakasia. Era na qai rawa ni da vakalesuya mai ina na e sa leva tu na noda iqoliqoli. Ni bula vinaka, ni mata vinaka tale mai na kauta ni wasewase ni noda veitalanoa na bogi nikua. Da marau ni rawa ni semata tale mai vei keda na noda veitalanoa na bogi nikua. O Ratu Tau Kalivereti Vuakatagane, kau sa na vinakata sara me na tekivu o koya na noda veitalanoa ena bogi nikua. Ratu Tau, me vaka ga na noqu taro vei kemuni ena karua ni wasewase ni noda veitalanoa. Kevaka ni rawa ni bau talanoataka mada ga na levu ni vanua ni nanuma mo ni sa ia kina na tabu, vata na cava ni digitaki na vanua ya me vakatabui. Sa yali o Ratu Tau. A bau ni step o Ratu Tau. Okay, o kila ni sa, maybe we can edit that out, eh? Yeah, just start a new intro and new question. Yeah. So, ni bula vinaka, ni mata vinaka tale mai na katolu ni wasewase na noda veitalanoa na bogi ni siga nikua. Noda vula ni dokai tiko. Eratou na vanua vakaturaga e Caumatalevu, na tikina o Dogotuki vata kei na tikina o Namuka, ena yasana vakaturaga o Macuata. Da vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni ratou solia na nodratou gauna me ratou mai veitalanoa kina vata kei kedatou ena bogi nikua. Au kila ni se dredre tale tiko na nona sema tale mai o Ratu Tau Kalivereti mai na koro Nabubu, ena tikina o Namuka, ena bogi nikua. Au kila na qai sema tale mai. Io, ni se bera ya, au vinakata me toso na veitalanoa tiko ga kei Adi Bale ena vasenai, Adi Bale na bogi nikua. Kevaka ni rawa ni wasea tale mada ga vata kei keimami na dredre ni a sotava ena kena sa tekivuni na vakanananu ni taba. Au kila ni tiko so na bolebole ni na wasea vei keda na bogi nikua. Kevaka tauri ni tekivu mada ga vei kemuni, o tou na qai tou veilade tale vei Ratu Tau sa sema mai vei keitou na bogi nikua. Vinaka, dua tale ga na dredre levu keitou sotava na vanua oqo o Qaranivai. Ena nodra sega ni ciqoma vakarawarawa na veikorokoro tale eso ko ra tiko ena yasa i keitou e Qaranivai ena vuku ni qoliqoli ya. Ni keitou veivolekati tu ga o Udu vata kei Dogotuki kei Namuka. Ni neitou qoliqoli, ko na vanua e tabu oqo, o koya vaka me dua toka na toba, na bei. Keitou veitikivi toka ga vata kei iratou mai Udu. Ia na vanua kece keimami dau mai qoli kina. Io, na gauna sa lako kina, laveti kina vatatabu, gauna sa caka kina na vatatabu qo, era sega ni ciqoma vakarawarawa na lewe ni vanua. Ira mada ga na dau qoli. Baleta qo na vanua duadua ga e dau neimami vurevure ni lavo. Gauna sa tabu tiko kina, e se lako tiko ga na qoli. Via oti mai e vica, dua se rua na vula na nodra qoli tiko ga. Ka keitou sa qai nanuma na lewe ni koro e Qaranivai me keitou cabe vakavanua ena neitou yavusa i Lagi. Dua na koro ko e keitou, me neitou koro vakaturaga tiko e mai Lagi. Sa qai keitou cabe, keitou sa qai lai kerekere, vakaraitaka vei turaga ni yavusa kei ira na lewe ni yavusa na tabu sa tiko ena loma ni koro Qaranivai. Oti, keitou sa qai cabe tale i Cawaro, dua tale na koro ko e tiko tale ga kina na turaga ni yavusa. Keitou cabe tale ga i kea, lai vakaraitaki na tabu ko e sa vakayacora, ko e sa tiko ena loma ni neitou koro, ena loma ni baravi kei Qaranivai. Keitou kalougata ni ra ciqoma vakarawarawa sara na lewe ni vanua na tabu. Me yacova mai qo, era sa rokova sara tu ga na neitou tabu. Na vakalevu na vakamacala ya i Dibale, au kila ni vei keda na vakarorogo tiko mai na bogi nikua, da raica kina na ni tiko na dua na leqa ena dua na vanua se dua na yaco, dua na leqa. E tu na sala eda rawa ni muria ena loma ni noda vanua, loma ni noda tikotiko, me rawa ni wali kina na leqa ya. Da vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni semata mai na veitalanoa ya Dibale. Ena vuku ni sa laurai na leqa e ratou raica tiko na loma ni nodratou iqoliqoli, ratou cabe vaka na rua na liuliu ni yavusa ena nodra vanua. Sa mani ia na vakatulewa, sa mani rokovi na veika kece ratou tu vaka kina na wekadatou mai Qaranivai. O kila sa sema tale tiko mai qo na wekadatou mai Namuka. o turaga tau, Ratu, o Kalivereti Vakatagane na bogi nikua. Kevaka au na via vagolea tale ga vei koya na taro a vagolea na koro ni wasewase, me cavuka kina na nona veitalanoataki keda na bogi nikua. Sa i koya na kena digitaki e dua na vanua tabu ena loma ni nona tikina, ena vakacava na levu ni kena vanua e vakatabui, vata na cava e digitaki kina na vanua ya. Ratu Tau. Io, vinaka vakalevu Tau, e? Io, ena na loma ni ti. Ena vu saka ni vatatabu e vakayacori na loma saka ni tikina vadua o Namuka. E dui tu ga na veivanua eso ra dui vakatabui iratou na veiyavusa. Na loma ni tikina e 12 na yavusa, e? Ko na 12 na yavusa ya, e tiko na nodratou dui vakatatabu. Kevaka ni veisema tale ga na bogi nikua, na kena sa mai vakayagoyagotaki na vanua e tabu. Ka kila da taleitaki ni da rogoca na bogi nikua na kena cuqeni na kena vakanananu ni tabu mai vei ira na veiliutaki ena loma ni vanua, ena loma ni 12 na yavusa ni cavuta qori, ena bogi nikua. Kevaka ni vakamacalataka mada ga, cava soti e veivakadonui kina na vanua me tiki tu ni nodra tabu. Na tabu ni vakadrodro ena loma ni vanua. O kila vei drop tale beka o ratou vei kedatou na bogi nikua. Au via vagolea tale na taro ya vei turaga mataqali Maleli. Ia, ka ni vinaka. Talanoataka mada na gacagaca ni tabu, na veitikina ni qaravi kina. Ena vuku. Io. Ena vuku wale ga ni vakasama, na vakatabu, na ka e umani tiko ena loma ni vakasama ni vakatabu, e. Na vakasama tiko na oti, ko na gauna caka kina na, vakayacori kina na imatai ni neitou yacu kalou, na kena vakadewataki na itukutuku raraba me baleta na iyaubula, na kena maroroi, na veileqa so e sotava na iyaubula, kei na veika eda rawa ni cakava na lewe ni vanua me vukea, me vakalesui na iyaubula kei na kena itutu, e. E tiki tale tiko ga ni veivakararamataki ya na kena taucake mai na veika era vakatabui tu vakalawa ena loma ni waitui ka tabu ni da dau qoliva, e vaka beka na vonu, na draudrau se na varivoce, ka vaka kina na kalia kei na veika tale lalai tale eso. Lako tale tiko ga mai na matatabu me baleta na kena sagai me maroroi na bula ni qio mataitaliga se na hammerhead shark, e. Ka vaka tale ga kina na rau na reef sharks, na kena maroroi. E sega wale ga ni da lako ga da tukuna tu ni tabu tu. E lako vata tiko kina kena ivakamacala na cava sara mada na vuna era vakatabui kina. Me vaka ni tu na nodra itavi ena kena vakabulabulataki ena loma ni wasawasa. Ka tu tale ga na nodra itavi me vaka beka na ika, vaka na vakatokai tiko na ulavi, na parrotfish. Era veivuke ena kena buli na nuku, na mataqali ka vaya. O na mai tukutuku lalai vaya, tukutuku beka e rawati ena caka ni research, e? Na dau caka research kina, na nodra vakasama ira beka na scientist. Sega tu ni kilai na lewe ni vanua. Sa dau itavi tu ni noda keda eda tiko na tabana vaqo, ni veivakararamataki ni NGOs. Na kila eda sa kila, na kila va science. E yaga meda na kauta sobu kei ira na lewe ni vanua me ra rawarawa kina nodra ciqoma na veika me vaka ga na vatatabu tou veitalanoataka tu ena siga nikua, e. Io, e wili tale tiko ga na loma ni umuamua ni vatatabu e keitou qarava ena vuku ni koro o Qaranivai mai Dogotuki. A lai yaco sara na kena vakatabui, ko tukuna tiko o Dimani na imatai ni nodatou veitalanoa. Na veika i vanua. E veitalanoataki tale tiko ga i kea na kena veisemati tu na vanua mamaca kei na waitui. Veigauna kece keitou na dau vosa tiko na veikoro keitou na dau tukuna tiko. Ena veiwekani tiko na veika kecekece e caka i vanua mamaca na kena revurevu na lai vakilai waitui, e. The connectivity between the terrestrial vata kei na marine. Right. Ya na veivakasama na, io. Na veisemati ya, sa qai ko tukuna kina o Dimani. Sa mai tekivu, keitou tekivu tale ga kina vei iratou na gauna sara ga qo. Na kena sa mapetaki e dua na vanua dravuisiga. Ka keitou veivuke vei iratou na kena, na vakavulici ena caka bucibuci ni kau. Keitou na qai lai volia tale vei iratou me sa na qai caka kina tikau. E sa saga me vakaisulutaki so na veidelana ko ra sa yali kina na veikau, e. So, ia, wili kece tiko na loma ni vata tabu ya na veitubu kece. Vinaka, vinaka sara vakalevu mataqali, nomuni veisemati, nomuni veiwekanitaka na veika kece, na nomuni veiqaravi tiko ena loma ni tikina, ena nomuni yasana, na kena veiwekanitaki tiko na vanua, na wai, vata kei na nodra veisemati na vuli qo, na kila ka vei ira era vakadrodroi tiko ira na taukei ni qoliqoli se na taukei ni vanua ni veiqaravi tiko kina. Au kila vei na me sa voleka sara ni 10 na ka tolu ni wase, nodatou veitalanoa. A kalou sara ni tou sega ni rawa ni tou veisemati vata kei Ratu Tau, a Kalivireti, a vakatagane na bogi nikua, au kila ni caca vukavuka tiko na biau ni livaliva ni veisemati ena vanua vakaturaga Namuka, vanua koro Nabubu. Io, au vinakata meu biuta tale vei Dibale na talanoa oqo, kila ni se qai oti ga e rua na yabaki, rua na vula se dua na vula ka tiko turaga mataqali, ena kena maroroi tiko na nodatou tabu mai Qaranivai. Kevaka era ni sa ni raica na veisau, sa tiko laurai na veisau ni tabu ena loma ni rua na yabaki, kila se ni gone lekaleka. Sa dou bau raica tiko na veisau i Dibale? Sa raica na kena veisau, sa sautu mai na vanua e vakatabui. E sa ra yaco tiko beka na vakanananu ni sa laurai tale tiko e taudaku ni tabu na tabu sa yaco tiko. Io, tamani veisau levu keitou sa mai vakila na koro, koya keitou vakatoka tiko kina, keitou kalougata. Ni sa qai lekaleka wale ga na neitou vatatabu, qai sa laurai na kena vuabale. Matasawa sara mada ga keitou sa lai siwata kina ko na qoli, ko na ikale levu. Ikale levu. Me yaco sara mada ga na lumi vata kei na nama. E sa laurai sara ga ina matasawa, e sega. Sega ni dau yaco e liu. Sega ni dau yaco ena vica na yabaki sa oti, e? Se yaco ga mai liu sara. E gauna qo, e a na ka keitou sa mai raica. Keitou kalougata kina. E? A? O kaya ni se loma ni rua na yabaki sa ni raica kina na veisau, e? Io. Io. Ia vei kemudou veimataqali ni semata tiko na veiwekani, e? Io, mataqali, na vakasa, na mai tekivu ga mai na neitou tekivu vakaitavi Qaranivai ena 2018. Sa tekivu sara tiko ga na neitou veisemati tiko. Keitou siko tiko na veigauna me keitou vakayaloqaqataki ira tiko, e. Ni gauna ra tukuna mai kina ni so na leqa e tiko, na ka vaya keitou, ia tiko ga na vosa ni veivakayaloqaqataki vei ira, e. Ni na rawa. Keitou kaya tiko na kena vinaka ni vakatabui ra cakava oqo, ra na vakila tiko ira, ka rawa ni ra vakila tale ga, na kena vinaka ra na vakila tale ga ira na nodra kawa, e. Ira na luvedra, ena vuku beka na nodra vuli ka, na gauna ra sa na vakalelevu mai kina na luvedra, ra dui vakawati, ra tara na nodra vale. Sa tu na ivurevure ka rawa ni vukei ira me ra rawata kina na bula vinaka na veigauna siga ni mataka, e. Na veisemati e yaco tiko, o koya sa tukuna oti, neitou project e cici tiko oqo, cici tiko me tolu na yabaki, tekivu na yabaki oqo, koya wili tiko kina na reforestation se na veikau, e wili tale tiko ga kina na koro oqo Qaranivai, koya e veisemati vinaka sara kei na nodratou sa mai biuta oti tu na nodratou vakatabui, e. Isa. Vinaka sara vakalevu na ka ni rawa ni veitalanoataki ena bogi nikua. Au kila vei iratou na wekadatou ena tikina makawa se na tikina cakavata, Dogotuki vata kei Namuka ena bogi nikua. Ka levu na vakavinavinaka ni rawa ni rau sema mai o turaga mataqali, ko sa e dua sa veiqaravi sa tiko mai vakadede ena nomuni yasana Macuata, vaka kina na veika kece sa mai cauraka tiko o Vasenai Dibale vei keda na bogi nikua, mata tiko ni qoliqoli ena loma ni nona koro mai Qaranivai, ena tikina o Dogotuki ena bogi nikua. Ka sa ka levu na vakavinavinaka ena vatavata ni veitalanoa ni qoli vakamatau ni rawa ni rau sema mai ena bogi nikua. Au kila kalouca sara ni sega ni matata sara tiko mai na nona veisemati mai o Ratu Tau Kalivireti vakatagane. Kau kila, rawa ni dua tale na gauna mai muri, rawa ni tou veisoli tale ki na yasana vakaturaga Macuata, me rawa ni da mai lelevu toka na veitalanoa ena vuku ni veitalanoa ga ni qoli vakamatau. Au na veisoli tale na gauna qo vei Elimeni me veisemati ga vei keda na bogi nikua, veivaqaqataki tiko ga na vakanananu ni qoli vakamatau, na veitalanoa ni yadrayadravi ni noda qoliqoli, vakauasivi na noda tuvatuva ka, me vaka ratou sa vakaraitaka tiko na wekadatou ratou veitalanoa tiko na bogi nikua, na kauwai tiko ga vei ira era muri tiko mai, e. Au na soli tale na gauna qo vei Elimeni me dua tale na nona itavi kedatou ena vuku ni veitalanoa ni qoli vakamatau, sa na qai mai tini tiko na nodatou veitalanoa ena bogi nikua. Elimeni. Na vakalevu na talanoa rogorogo vinaka mai nodatou yasana vakaturaga o Macuata, vakauasivi vei Dogotuki, vaka kina vei iratou mai Namuka. Vei keda ga na tiko na noda tiko mai vanua, na cava rawa ni vakayacora me rawa kina ni da qoli vakamatau se da cakacaka vata na kena sagataki me levu tu ga na keda na veisiga ni mataka. Kila ni sa tiko eso na me da qarauna na iyaragi ni qoli eda vakayagataka tiko. Kila ni levu i keda e kila tiko na mataqali iyaragi ni qoli sa tiko na lawa ena size beka ni lawa eda vakayagataka. Vakatale ga kina, kevaka e sa da raica ni sa lailai tiko ga mai na keda, da rai tale mada na mataqali vakayagataki ni iyaragi ni qoli da vakayagataka tiko se na gauna beka da dau lai qoli kina ena bogi, na nunu bogi, ke rawa ni vakalailaitaki. Dua tale, rawa ni lai, ke sa lai siwa, raica ni rawa mai na ika lalai, kevaka era se bula tiko, biuti ira lesu tale me ra bula, me ra dua na siga la me ra lelevu, me ra rawa ni vakaluveni, me ra levu tu ga na keda. Maroroi tale ga na gauna nodra vakasucu, rokovi na, me da rokova na vakatatabu, ni ke sa tiko na vanua e vakatatabutaki tiko na noda veikorokoro, ke rawa ni da rokova. Ke soli tiko na laiseni, me kua ni soli vakasivia na laiseni ni qoliqoli. Ka me ra nanumi tale tiko ga o ira na noda lewe ni koro se lewe ni vanua, ni ra na vakayagataka tale tiko ga me rawa kina na kana ena veisiga, kei na rawa ka tale ga mai vei ira na noda. Kevaka o tiko i tauni, kakua ni volia na ika lalai. Keitou dau tukuna vaqo, say no to undersized fish. Ke o raica ni ra ka lalai, kua ni volia. Baleta ke iko na volia tiko ga, iko sa vakamanamanataka tiko na nodra kauta mai me ra mai volitaka na ika lalai qori vei keda. Kena dua tale, me da nanuma tiko ni sa kauti mai na ika lalai, eda sa vakarusa tiko na noda iqoliqoli. Vakalailaitaka tale tiko ga na keda na veisiga nikua, vakatale ga kina o ira na noda kawa ena veisiga ni mataka. Me da nanumi ira tiko, da nanumi keda tale tiko ga ena gauna oqo. Kila ni o keda kece da vinakata na rawa ka, na tiko vinaka. Ia, me da veinanumi tiko na mataqali qoli se na iyaragi ni qoli da vakayagataka tiko kei na noda veirokovi tiko ena noda itikotiko, e. Vinaka vakalevu. E ya ga eso na veivakananumi mai vei keitou me baleta na noda dau vakayagataka na noda iqoliqoli se na iyaragi ni qoliqoli. Vinaka. Vinaka vakalevu Alimeci ena tukutuku ni veivakararamataki oya. Ena veivakararamataki oya sa mai tini tale ga kina na noda soqoni se na noda veitalanoa ena bogi nikua, ka da vakavinavinaka kina ena veitokoni ni Sea Change Pacific, na Fiji Locally Managed Marine Area Network, na Locally Managed Marine Area Network International, kei na SPC, na Pacific Community, ena nodratou veitokoni vei keda ena bogi nikua, vaka kina na matanitu o Sweden kei na European Union, ena veitokoni ni Pacific European Union Marine Partnership Program, vaka kina kei na veitokoni ni Bloomberg Vibrant Oceans Initiatives. Ka vaka kina na veitokoni ni C3, se na Community Centered Conservation, ka ratou veitokoni tiko kina na bogi nikua, ka mai vuli dokai tiko vei keda na turaga mataqali Malili Qera, ka matataka tiko mai na soqosoqo ni C3. Ki vei keda na vakatudaliga tiko mai na bogi nikua, au kila ni da marautaka na nodratou veisemati tiko mai na yasana vakaturaga Macuata, ia dina ni sega ni taucoko sara na veitalanoa na bogi nikua, na nona sega ni caca vukavuka tiko mai Nona veisemati mai turaga tau, o Kalivireti Vuakatagane, na bogi nikua, au kila na rawa ni dua tale na gauna mai muri, taura ni veisemati tale kina, me ratou na mai veitalanoa vata kei keda na yasana vakaturaga o Macuata se na vanua vakaturaga o Caumatalevu. Ena vuku ni cau ni, ena vatavata ni veitalanoa ni qoli vakamatau. Sa i koya o keda na bogi nikua, me yacova tale na gauna da veisotaraki kina, ni tei moce mada.